tikilluaqqusaaneq apeqquserneqarsinnaanngilaq. Maani tikilluaqqusaangaarputit. Nuup qeqqaniikkaluarputit. Angerlarsimaffiilli isersimaffigisat eqqissisimanartuuvoq toqqissisimanartuullunilu. Isak Josenius 45 missaanik ukioqarpoq. Tuattuuvoq. Koorummini qitequteqarluni. Isaani nakuussuseq piumassuserlu ersipput. Tujuuluaraani tungujoqqissaartumi puuarsip ersersippaa TB-mut akiuunnissamut peqataalluni. Isak Josenius naatsunnguanik nujaqarpoq. Sølvimillu ujameqarluni. Qungujukkaangami ersai itersisarput. Aappanilu ininnguat anginngilaq. Kaffisunnialaarpoq. Aalasagaaqqallu inaat nerrivimmi initupput. Initusinnaatitaallutik. Uagutsitut aamma taakku tikilluaqqusaapput. Toqqissisimagaarluni issiavoq. Eqqissiviitsuusimaneralu takorlooruminaappoq. Meeraaninni aallaaveqarsuttut imminut takorloortarpara. Annerusumik anaanaga ilisimanngilara 10-nik ukioqarlunga aatsaat ilisimalerakku. Massakkut aamma ataataga ilisimanngilara. Taava peroriartorlunga meeraallungali aamma qimakattarneqarneq atorpara. Taavalu 15-iliinnera tikillugu perorfikka taakkua tulleriilluta toqummata Alluitsup Paaninngaanniit Qaqortumi inuusuttut inaanni nuutitaavugut. Eqqarsaatigisarpara aamma, eqqaasarpara angamma tassami najugaqatigigatsigu taamanikkut angaga assut uannut sakkortuumik pissusilersortarnikuuvoq ila iliarsuut assorniar taava uanga meeraagama iliarsuk paasisinnaanagu sunaanersoq ila immikkoortitaaneq tassuuna pisarpara. Kisianni taassuma kingornatigut aamma eqqaamasannik arfinilinnik ukioqarlunga ilaqutariinnitta iluanut atornerlugaagama ningiunnut oqaraluarama unnerlullunga taama pineqarama. Taava ingerlaannaavillunga ningiorigaluama isappaanga sakkortoorujussuarmik ila meeqqat tamakkuninnga oqalinneq ajorput. Taamanikkut paqumigineqartorujussuupput atornerlugaasimagaanni imaluunniit kinguaassiuutitigut tunngasut tamakku oqallisigeqqusaanneq ajorput toqqaanerusuni. Tassa taakkua sorsukkumallertinnikuugaanga immaqa qamuunalu uummatiga eqqissiviitsutut ujaasillunga inooqataalernikuullunga. Oqaatigilaarsinnaavara Naligiistaanissap siunnersuisoqatigiit sulianik tunngatillugu arlaannik paasisaqarusukkussi, oqaloqatiginnikkusukkussi. Aallakaatitaq naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiinnit suliakkiissutigineqartoq angutit atugaannik ersersitsisoq tusarnaarpat. Novembarip 25-ani 2017 Nuummi Katuami naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit oqallitsitsipput. Oqallinnermi tassani angutit inuunerminni atugarisaat immikkut sammineqarput, tassanilu Isak Josenius aatsaannguaq atukkani pillugit oqaluttuarluni aallartittoq saqqummiisunut ilaavoq. Oqallinnermi inuit oqalliseqataaniarlutik takkuttut amerlapput. Eqeersimaartumillu oqalliseqataallutik. Aap, oqallinneq eqeersimaartumik ingerlanneqaraluarpoq. Takkuttulli ilaat misigissutsimikkut aalassapput. Ilaat qialerput. Allat nakangallutik ukkissipput. Ilaat oqaaseqarusuttupilussuupput. Allalli oqaaseqanngillat. Qujanartumik pisariaqartitsisunut oqaloqatiginninnissamut piareersimasut arlaqarput. Inuillu pisariaqartitsisut periarfissaq taanna atorpaat. Saqqummiisunut aamma ilaavoq politimesteriaqarfimmi vicepolitiinspektøri Viggo Johansen. Angut timimigut angisooq nukittorpasissorlu. Politiitut atisani atorpai tatiginassusaa qularutissaanani. Inuuneq ruujoritut isikkoqartillugu inissikkutsigu. Taava ruujori milikarneqanngippat, taava anersaartorniarneq ruujorikkut ajornanngitsuararsuussaaq. Kisianni ruujori milikarsimappat, taava anersaartorniarnera ajornarsiartuaassaaq milinnera annertusiartortillugu. Oqallitsitsinermi aamma saqqummiivoq angutit oqaloqatigiittarfiannik sinerissami sumiiffinni arlaqartuni aallarneqataasoq Anda Poulsen. Taanna aamma Nuummi angutit oqaloqatiginnittarfiannik tunniusimalluni ingerlatsisuuvoq. Anda Poulsenip isai qungujulineratut kissalaartigaat. Angut anginngitsuuvoq. Allanngueqataarusussusiali assamminnerani aalajangersimarpasissumi malugineqarsinnaavoq. Tassa siullermik oqaatigissavara nunatsinni angutit oqaloqatigiiffiat taamatut taaguuteqarluni 2015-imi aallartimmat. Siornatigut nunatsinni angutit ikorfartoqatigiivi illoqarfinni assigiinngitsuni ingerlasarnikuupput 80-ikkunni, 90-ikkunnilu. Kisianni unittarlutik tusarsaajunnaartarlutillu. Kisianni siunertaq taannaavoq, taamatut oqaatigisariaqarpara nunatsinni angutit oqaloqatigiiffii massakkut illoqarfippaalussuarni pilersiortornikuuvagut. Aamma una oqaatigilaassavara illoqarfimmiit illoqarfimmut pissutsit tassani pissutsit najoqqutaralugit ingerlanneqartarmata. Taanna aamma eqqaaqqutaavoq. Taava angutit oqaloqatigiiffii ilisaritilaassagukku imatut ammasuupput, siulersuisoqanngillat, kajumissutsimik ingerlatsiffiupput. Taavalu arlaannaannulluunniit attuumassuteqaratik soorlu kommunimut Namminersorlutik Oqartussanulluunniit attuumassuteqaratik, tassa kajumissutsimik ingerlataapput. Taanna iluarineqartarpoq. Politiit kisitsisaataat naapertorlugit ukioq 2017-imi januaarimiit novembarimut nunarput tamakkerlugu persuttaanerit 725 politiinut nalunaarutigineqarsimapput. Agguaqatigiissillugu ullormut persuttaanerit marluk sinnilaarlugit nalunaarutigineqartarlutik. Soorunami nalunaarutigineqanngitsut kisitsisaatigineqanngillat. Allaat imigassaq annertoorujussuarmik atugarilernikuusimavara taamanikkut. Nunaqarfimmiullunga eqqaamasarpara 19-inik ukiaqarlunga allaat spritsinut aallartinnikuugaluarlugit. Nuannaarniitaasinnaasut immaqa tamakkipajaarnikuuakka naamaarnerusorpassuit aqqutigivakka. Ila qamaniit eqqissiviittoq, ila pikippaluttoq misigileraangama aallaamassutigisarlugu. Eqqissiviittutut misigileraangama soorlu assersuutigalugu arnamik malersorneqarlunga pigaangama attorneqaraangama akiniaarusunik pilertarpoq. Qaatusimatillunga taamanikkut arnarisinnaaneq kanngugivara. Sorpassuit ila inuunermi aqqutigisimasakka patsisaallutik. Aalakuuleraangamalu suna tamaat killeeruttutut pisinnaasarlugu. Kisianni silattoraangama toqqorfissamulluunniit arlaannik sumuugaluarnermut toqqorusussinnaasarlugu. Tamatuma aamma malitsigivaa marloriarlunga peqqinnissaqarfimmiinnut kiiagaaguma kapuummik. Tamarujussuartarnikuugama aalakoornangaluunniit taava misigissutsit ilisimannginnakkit qanoq atussallugit. Tassa nukersortarpunga saassussisinnaasarnikuuvunga. Apeqqutaatinnagu qanoq iliorsinnaanera. Aamma inuuninni taamatut aaqqinngikkallarama ajugaaniarneq ajorsarusuttuunnginneq. Ila eqqortumilluunniit oqarfigineqaraluaraangama suna tamaat ajugaaniarfigisutut ittarpara. Taavalu ikiorumaneqaraangama qimaaginnartarlunga uffa nammineq ikiugassaallunga. Atorsimasakka oqaatigisinnaanagit kanngugalugit ilaatigut sakkortuallaartutut imminut misigisarlugu ila allat pigissanngimmagit uanga kisima pigissagikka soorlu taamatut inissittarnikuullugu. Eqqaamavara angagigaluara unatarujussuarnikuullugu. Soorlu ilaqutariit iluanni perorfik imigassartunngillat. Kisianni taakkua qitornaasut imertorujussuupput illup iluani. Taavalu ukua perorfik utoqqalereernikuugamik ila annerusumik meeqqaminnik naalagarsiortuullutik. Taava angaga taamaalillugu unatarnikuuara. Ilaanni nerigaangat tassanngaanniit isatsittarpunga. Sorpassuit amerlasoorujussuuvoq patsisaasinnaapput inuunerlutitsilernikkut. Pisuutitsinianngikkaluarpunga kisianni piviusut aqqusaakkat ilaatigut sakkortuut taamaakkami uanga inooriaatinni. Tassa kanngusuusaarneq misigisarnikooqaara assigiinngitsutigut. Aamma isertitsiviaqqa tamakku nunaqarfinniittut Alluitsup Paani aamma aqqusaatarnikuuakka. Ajorpoq misigissutsit suliarisimanagit imminut takkuttoorluni. Taakkualu aamma kingunerinikuuaat imminut toqoriarneq imigassartunngikkaluarluni, ikiaroorunngikkaluarluni, ila inuuneq imaaruttoq. Immaqa meeraallunga annersigaasarnikuunikka aamma annerusumik taakkua taavalu immaqa atornerlunneqarnikuuneq taanna sakkortoorujussuarmik uani sunniuteqarnikuuvoq. Akiniarusussuseq pigisarnikuuara. Aamma taamatut eqqorneqarluni oqittuinnaannginnami. Qanoq oqartarput. Kinguaassiuutigineq sunniuteqarneq ajorpoq. Inooriaatimut sunniuttarpoq annertoorujorujussuarmik. Taamatut eqqorneqarneq. Taavalu aamma meeraallunga eqqaamasarpara uagutsinnit angajullerni ila pinngitsaalineqarneq arnanik. Taamatut pineqartarneri aamma atuupput nunaqarfitsinni. Taava nipangiinnarallutalu sooq ila ingerlaarnitsinni massakkut tamakku eqqarsaatigigaangakkit qujaniartarpunga ila massakkut inuuneq qanoq uannut paasisaqarfiunerusoq ingerlavigilersimagakku. Soorunami oqimaatsorujussuusinnaasarpoq ulloqarsinnaasarami takkuttoorlugu. Kisianni takkuttoorneq taanna pikkorissartarnikkut assigiinngitsutigut sakkussaqalerfiginikuuara qanoq akisussallugu akuerissallugulu. Isak Josenius oqaluttuarnermini pisimasunut utersaaraangami igalaamut talerpiatungaminittumut qiviartarpoq. Aalajangersimasumik isigisaqarpasinngilaq. Isaanili takuneqarsinnaavoq pisimasut takorloorpasikkai. Naqissusiinialeraangamili isikkut toqqartumik qiviartarpoq. Isaap meeraalluni benzinamik Gassimillu naamaarniartarneq atuleraluarpaa. 11-nik ukioqarluni ikiaroornartoq misileqqaarpaa. 12-nillu ukioqarluni aalakoortulerpoq silaarulluni pissaqaraangami. Ukiut 30 sinnerlugit nammineq oqarnermisut eqqissiviitsutut inuuvoq. Kiserliortalerama imminut toqunngitsoornera immaqa tassani nammineriarninnut. Ila, aallaaviusutut uanga takorloortarpara. Ila kisinngorukkama piumaffigineqanngilanga imerunnaarlutillu ikiaroorunnaarniarit. Kisianni qamanngaanniit ilunninngaanniit soorlulusooq takkuttoqartoq. Soorunami aamma oqittuinnaanngilaq imminut kammalaataasut qimanniarnissaat. Immaqa annerpaamik takkuttoq una meeqqakka avissaarakkit, ila kisinngorukkama. Taava inuuninni takulersimavara ila ujaaserusullunga ila eqqissiviitsuunera kiperusullugu. Taava imigassamik atuisarallarama apeqqutaatinnut ajorakku qanoq ingerlanera, arnarniarsinnaasarpunga sorpassuit aqqutigiit sapigaaqqanngitsutut illunga. Taavalu oqareernittut qaatukkaangama toqqorfissaasuallunga. Aamma kingullertigut imernera paajat atorunnaarlugu kimitsigiit atornerulerpakka. Tassa taakkua piumaffigineqannginnera imminermiippoq uanga. Taava naalakkersinnaanera imminut nassaarisutut massakkut ittarpara. Eqqissinissara immaqa imminut taanna pingaarnerpaatut takkukkunarpoq. Ila qamuuna eqqissisimannginnera inoorusukkunnaarnermik annertuumik malitseqaqattaartarami. Taava imminut akuerinissaq ilinniarlugu aallartippara, ila atorsimasakka uteqqissinnaanngilakka iluarsartuullugit imaluunniit pitsaanerusumik ingerlaqqissinnaanngilanga, taava akuerinnittariaqarpunga. Aamma ullormiit ullormut taanna pinngilaq. Ingerlaarujoorpoq aqiliartorusaarluni. Taava aqilivimmat ima aqilitigaa allaat aak qanerninngaanniit anillappoq. Ila, misigissutsikka qamaniittut timinik assersorsimangaarakkit, ila misigissutsikka anillapput timimik akiuussinnaanera artulerlugu. Ila timiga sakkiginikuugakku ajunngilanga ila imaluunniit arlaatigut. Tamakku tamaasa aqqutigivakka. Tupinnaqaaq taanna taamatut misigaluni. Soorlu sunarujussuaq katallugu. Iisaaq Nuummi angutit oqaloqatigiittarfianni peqataasarpoq. Pinerit tamaasa peqataanngikkaluarluni pisariaqartitsileraangami takkuttarpoq. Angutit oqaloqatigiittarfiat piumassuseq naapertorlugu ingerlanneqartarpoq. Takkuttut oqaloqatigiinnerillu nalunaarsorneqarneq ajorput. Soqutigisaqartigiffinnut pituttorsimanngilaq. Aqqusaakkalli artornartut pillugit angutinut oqaloqatiginnittarfiulluni. Persuttaasarpugut, kamaqarpugut, sangiattarpugut, kinguaassiuutitigut atornerluisarpugut, toqutsisarpugut, angutit imminut toquttartut amerlasoorpassuupput. Aamma ataatamik amigaatillit, tassa ataataqanngitsutut peroriartorsimasut amerlasoorpassuupput, matoqqasuuvugut, eqqartuussaasarpugut, pineqaatissinneqarsimasuusarput, pineqaatissinneqartarpugut, suliffissaaleqisuuvugut, perorsagaaneq nalunartoq atorsimavarput. Aamma annaasaqarsimavugut, Kinguaassiuutitigut atornerlugaasimavugut, qiaqqusaasimanngilagut, qianeq naluarput, misigissusilerineq naluarput. Ilinniarsimassutsikkut kinguussaavugut, imigassamik atornerluisuuvugut, ikiaroornartumik atornerluisuuvugut. Inooqatigiinnermut tunngasunik oqaasinnguineq naluarput. Perorsaaneq oqaasinnguinikkut nalorsarfigisarparput. Ataatanngujaartorpassuuvugut, ataatanngornermi ilitsersorneqarneq ajorpugut, aperineqarneq ajorpugut ataatannguassanersugut, arnaq tassani oqaaseqartinneqartarmat. Taava ataatanngoreernermi nalorsarnerit sumullu saaffiginninnissat amigaatigisarpagut. Allarpassuillu suugaluarnersut taagorsinnaasagut aamma taanngisakka tassa angutit oqaloqatigiiffiini taakkuupput nalinginnaasumik tikittuartakkagut persuttaanerit, annersaanerit, timikkut tarnikkullu annersagaanerit aamma annersaanerit angutit taakkua saqqummiuttarpaat aammalu oqaluttuarisarpaat. Taalaassavara taamanikkut 2016-imi Kangerlussuarmi isumasioqatigeeqqaaratta illoqarfiit assigiinngitsut peqataaffigisaannik. Peqataasussat ilaat, peqataasinnaajunnaartoq ilaatigut oqallissaarummi aamma nassitsivigaatigut. Soorlu imatut oqariartuuteqarluni uagut ullumikkut imatut ukioqartugut 40, 50, 60 missaani ukiullit. Taamanikkut 70-ikkunni ataatagunuku sumiittut, sumiissimasut. Imigassamik atornerluinerujussuaq. Anguterpassuit, nukappiararpassuit taamanikkut ataatamik najuinngitsut piffissap ilaannaani takusaqartartut ilarpassuilu aamma ataataminnik tassami kinaassusersisimanngitsut, ilisimanninngitsut. Ataataat sumiittummi taavaakkua. Taava taassuma kinguneranik imigassartornerujussuaq tassa inuusuttuaraanermi, inuusuttunngornermilu imigassamik atuinerujussuaq pisimasoq. Taamanikkut pissutsit kingunerisimanerpaat massakkut ilaatigut tassami ingammik 80-ikkunni, 90-ikkunnilu imernerujussuaq. Perorsarnerlunneqarnermik kinguneqartoq aammalu misigissusilerinerlunnermik ilaatigut nassataqartoq. Tamakkua ullumikkut qanormitaava misissorneqartuuppata inissisimassagaluarpugut. Oqarsinnaalertariaqarpugut nassuersinnaalertariaqarlutalu ajornartorsiuteqarluta annertuumik uagut angutit. Perorsagaanerput eqqartorsinnaalertariaqarparput. Aapparisamut oqaasinnguineq atorlugu attaveqarnerat annertunerulersinniarlugit iliuuseqartariaqarpugut. Misigissusilerisinnaaneq ilinniartariaqarparput. Qiasinnaaneq akuerisariaqarparput. Piviusumik nuannaarsinnaaneq ilinniartariaqarparput. Atorsinnaasariaqarlutigulu. Allanut pisuutitsineq ajornanngitsuararsuuvoq imminut qiviarsinnaanerminngaanniit. Tamakkuupput angutit oqaloqatigiiffianni aamma qaqinneqartartut, sammineqartartut, inuttut ataasiakkaatut uummammiumik aniatitsinerup saniatigut suunukua pisariaqartikkigut imaluunniit suunukua takunngitsoorsimasagut. Takkuttut ilaanninngaanniit qaqinneqartut taakkua immersoqatigiinnikkut, ilitsersoqatigiinnertutullusooq pissarsiaqarfigalugit tamakku qaqinneqartarput. Qaqiffimmi iseqqaalerama aamma matumi ilummut isernaveeraluarpunga. Uanga tassaniitussaanngilagami ilaa eqqarsaatikka imaattorput. Sorsuupput. Taava qanoq oqassuunga akornuteqanngilanga taanna imminut illersorneq tassaniittuaannarpoq ukuuku ajortut. Sivisoorujussuarmik immaqa 10 minut missaat Matiatip silataaniippunga taamanikkut isersinnaananga una matu ammagaluartoq. Apeqquterpassuit 10 minut ingerlaneranni takkussuuttarput. Kisianni ulloq manna tikillugu ugguutiginngilara 2006-ip naaneranilu imigassamik kiarunartumik atuigunnaarama. Taanna naammassimik kamaqartorujussuullunga aniguga taanna eqqaamavara. Ila kinguaassiuutikkut atornerlugaaneq paasigakku qaqiffimmi suliarineqarsinnaanngitsoq. Qaqiffiliornissaq sioqqullugu meeqqakka neriorsornikuuakka mikisuugallarmat ila ataata imeqqissanngilaq. Taava taakku tassani nukikka atornikuuakka ila meeqqakka imigassamik pakatsiseqqikkusunnagit. Imernerlunnikuunermik meeraqarfiit najorallarakku toqqissisimallutik inooqatigiissinnaannginnatta. Taava taakku ulloq manna tikillugu eqqaajuaannarpakka arlaannik imerniartarfinnulluunniit kikkaangamik ila. Imeqqissannginnermik neriorsuutikka. Aamma tupinnarpoq taassuma kianeratigut 7, qaqiffeqarnera kianeratigut imerusussuseq, ikiaroorusussuseq sulilummik misigissutsikkut misiginikuunnginnami. Immaqa inuttut eqqissinerpaamik pissarsiaqarfigivakka ukiut sisamat angullugit korspilertartuugami inuunera nutaaq oqaluffiani. Nipilersorneq soqutigiuaannarpara meeraallungalu. Taava inuuninni allannguinerpaagunarput eqqissinermillu tunisiuaannarlutik nipilersuutit korspilit. Ila. Taakku uannut aamma ulluinnarsiutaapajaarput angerlarsimaffimmi. Naak ilaanni akuttugaluami. Imatut upperniarnngikkaluarlunga kisianni nuannarisorujussuuakka nipilersornerup silarsuaani allaanerusut. Massakkut aamma nuannarisarpakka nipilersortut akuuffigerujoorlugit. Immaqa nipilersuuteqanngitsuuguma immaqa inuunera allarujussuussagaluarpoq. Ilaanni eqqissisimannginnerani misigileraangama guitar tigusarpara ilaanniluunniit erinaanermik appisimaarujoorlunga qamuuna ingerlaarterujoortarpara nipi eqqissinartut ujarlugu. Katsorsaatigisorujussuusarpakka nipilersornerup silarsua. Aamma qimakkunanngilara. Ukiut 20 kingumut qiviassaguma oqarfigineqaraangama puutarnikuuvunga. Ila uffa immaqa eqqortumik oqarfigineqartarlunga. Ila imminut illersupilunneq atortarnikuullugu aamma naalakkatut imminut inissisimatinneq. Taava massakkut aappaqarnermut pingaartitara unaaginnarpoq. Qamuuna Ilullikkut immitsinnut paarinissarput. Taava aamma peroriartorninni aatsaannguaq oqaatigisakka ila meeraallunga annerusumik asaneqarneq misiginikuunnginnakku. Taava ukiut 20 matuma siornatigut asanninneq misigitinniarneqaleraangat uani annernartarsimavoq. Uffa annernanngikkaluartoq paasinnittaasera mumingasimagami. Taava inuunera suliarinerani asanninnerup qanoq pingaaruteqassusia toqqissinermillu malitseqarnera taanna ilikkarpara. Mars Loep inuup pisariaqartitai pillugit misissuinermini paasisaa imaappoq: Inuk inuulluarniassaguni pingaarnertut timikkut pisariaqartitai ilaatigut tassaasut anersaartornissaq, imernissaq, nerinissaq sininnissarlu. Inullu asaneqarluni toqqissisimasariaqarpoq, imminut tatigilerluni eqqortoq eqqunngitsorlu immikkoortissinnaalerlugit. Nerinissaq, sinissimanissaq, imersimanissaq, toqqissisimanissaq, asaneqarnissaq, aammalu arlaannut attuumassuteqarnissaq, taakkua pingaaruteqarluinnaqqissaarput. Allannguisoqassappat, allanngortitsisoqassappat. Aamma tassunga assersuutigiinnarlugu immaqa oqaatigisinnaavara oqallinnermut meeqqat atuarfianni angusarluttarnerannut tunngatillugu. Soorunami imaassinnaavoq qularnanngilaq aamma atuarfimmi pitsaanerusumik ingerlatsisoqartariaqartoq. Kisianni aamma illuatungerlugu apeqquserneqarsinnaavoq meeraq piareersimava ilinniarnissaminut. Pissutigalugu meeraq ilinniakkanik ingerlatsissaguni. Taava nerisimasariaqarpoq, sinissimasariaqarpoq, imersimasariaqarpoq, toqqissisimasariaqarpoq, aammalu asaneqarlunilu ilaqutaqartariaqarpoq, imaluunniit qanigisaqartariaqarpoq. Taakkua piginngikkunigit ilinniarnissaminut nukissaat annikitsuararsuussapput, killeqassaaq. Una tassa taanna teoriip oqariartuutaasa ilaat. Aamma qiviarsimavarput una projektilioratta angerlarsimaffimmi eqqissiviillioratta oqaloqatigiittami tassani aallartisaratta misissorsimavarput uagut allattugaattatigut politiit iluani rapportiliortarpugut pisoqaraangat taava aamma ullorsiutigut misissorpagut. Allagarpaalussuit misissoratsigit paasiniaratsigu inuuneruna qanoq ingerlasartoq aamma sunaana allanngortinniarupput. Pissutigalugu eqqugaasut nunatsinni amerlasoorujorujussuummata aammalu pisut amerlasoorujussuummata. Taakkua misissuinitta takutippaat imatut ilatta titartarpaa assersuutigivaa inuuneq ruujoritut isikkoqartillugu inissikkutsigu. Taava ruujori milikarneqanngippat taava anersaartorniarneq ruujorikkut ajornanngitsuararsuussaaq. Kisianni ruujori milikarsimappat taava anersaartorniarnera ajornarsiartuaassaaq milinnera annertusiartortillugu. Tassani ruujorimi aallartissutaavoq meeraq inunngorpoq imaluunniit aamma aallartissinnaavarput naartuunerata nalaani, meeqqap naartuunerata nalaani. Meeraq inunngorpoq imaluunniit naartuuvoq massakkut. Taava uani upperilluinnarparput uagutsinnut projektitsinni teori ilaasa atuakkatta oqariartuutaa meeqqap avatangiisai aalajangiisuulluinnaqqissaarmata meeqqap sunngornissaanut kingusinnerusukkut inuunermini. Aamma meeqqap qanoq ittunngornissaanut. Avatangiisai eqqartorneqarsinnaapput suunersut, angajoqqaavi, atsakkui, akkakkui, qanigisaat tamaasa, ikinngutai, meeraqatai, assigiinngitsut, angerlarsimaffiup qanoq isikkoqarnera, asanninneq tunisinera, aamma meeqqap pisariaqartittarmagu assigiinngitsunik pisariaqartitsisoq, soorlu assersuutigalugu aamma meeraq nerisinneqartariaqarpoq, sinitsinneqartariaqarpoq, aamma isaatigut aamma toqqarlugu oqaluullugu pisariaqartittarpai. Meeqqap pisariaqartitai assigiinngitsut taakkua tunniunneqarsimanngippata, taava oqaatigaarput milikarneq siulleq ikkunneqartartoq. Meeqqap sunngornissaat kingusinnerusukkut aalajangiisuusussat taakkua milikarnertut inissereersimasussapput. Allaat oqaatigineqartarpoq meeqqap tigooqqalertarai ukua tunniunneqartut meeqqamut allaat naartuutilluni. Naartuunermini nalaani allaat tigooraalertarpoq misigissutsit pitsaasut aamma misigissutsit pitsaannginnerusut. Inunngoraangamilu aamma tigooraalertarpai misigisat pitsaasut, misigisat pitsaannginnerusut. Taakkualu qaratsaminut ilioralertarpai. Taakkualu mikisuullunili inuunermini, inooqqaarnerminili, tassami naartuunermini aallartittarpunngooq. Taava Taakkuusarmata arlaannik pisoqartillugu tigullugit atorlugit iliuuseqartarnera. Siulliit taakkua ilineqartut apeqqutaasorujussuusarput qanoq ittuunersut. Allaat oqaatigineqarpoq meeqqap inuuneraninngaanniit qaammatit pingasut siulliit tassani immersuineq annerpaajusartoq. Kisianni soorunami aamma qaammatit pingasut qaangereeraluarluni aamma suli immersuisoqartarpoq peroriartornera tamaat. Kisianni una meeqqap inuunera siulleq pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqap sunngornissaanut, qanoq ittunngornissaanut. Meeqqap tullissaanut ingerlaqqinnerani assersuutitut tiguarput meeqqerivimmut inissinneqarnera. Meeraaqqerivimmut inissinneqarnera, meeqqerivimmullu inissinneqarnera. Uani siullermik meeqqap inuunerminngaanniit pisariaqartitani pisimanngippakkit takuneqarsinnaalereertarpoq meeraaqqerivimmi meeqqerivimmilu inuunera equlereersoq. Ilaatigut immaqa meeraqatiminik ataqqinninngitsoq, inersimasunut paarsisuminik ataqqinninngitsoq, immaqa eqqissiviitsunngoreertarpoq. Tassani takuneqarsinnaavoq pisariaqartitani pisimanngikkai. Tassanilu milikarneq tullissaa inissinneqareertarpoq. Pingajuat inissipparput atuarfimmut ingerlaqqinnera. Atuarfimmi ingerlaqqikkaangamik, aamma soorlu assersuutigivara aatsaannguaq pisariaqartitani pinngikkunigit atuarfimmi aamma angusassani oqimaatsorsiorfigissavai. Imaluunniit killeqassaaq qanoq ilinniartisinnaatiginera. Takuarput, nalunngereerparput, kisitsisitaatitsinni meeqqat qanoq amerlatigisut eqqissiviulluarnermik eqqugaanersut. Aamma qularnanngitsumik aamma meeqqat qanoq eqqugaanersut, annersaanerni, toqutseriarnerni, toqutsisoornerni, tamakkunani assingaanilu. Iisaaq suli silammut qiviallattaavoq. Inuunermini alloriarnikuugaluaqaluni imminut ikiornissaq pisariaqartuaannarpoq. Inooqatigiinnermimi oqimaaqatigiissumik inuuneq atorusuppaa. Ukiut 20-t matuma siorna aaqqitassaasinnaasumik oqarfigineqaraangami puuttarnikuuvoq. Imminummi illersorniarnerup aqqani imminut naalakkatut inissittarsimavoq. Namminermi oqarneratut Iisaaq Joseniusip paasinnittaasia muminganikuuvoq. Ullumikkullu eqqarsartaasia allanngornikooqaaq. Paasisimavaami asanninneq annernanngitsoq, qamuunalu ilorlikkut imminut paarinissaq pingaarteqaa. Inooriaatitsinni anersaakka ineriartornermi kingornuttakkani peqaratta, ila ileqquinnaannginnami, ila soorlu uanga nammineerlunga aamma taanna aqqusaarpara. Tassani sorsukkusussuseq assorujussuaq pigialaaraluarpoq. Kisianni eqqaavara, nå, isumakkeerfiginnissinnaaneq nukimmik tunisisarpoq. Imaanngitsoq taamaaliortut akuerigiga. Kisianni uanga taamatut pissusilersorlunga uanga suliassarinnginnakku, pillaaneq imaluunniit siornatigut inuunera taamatut ingerlanngikkallarmat pillaarusunneq misigititsipilukkusunik atornikuugakku. Taamaakkami kinguaariinni, kinguaariinni taakku anersaakka ineriartornermut ilaatigut kingornussisoortoqartarpoq. Massakkut takkunneq ajorpoq. Ila inuunera akuerinikuuara eqqissillungalu inooqateqarnissara aamma qinernikuullugu. Aamma aapparisara massakkut immitsinnut taamaappugut, immitsinnut tapersersoqatigiilluta. Avatangiisigut imminut aquppagut. Siornatigut avatangiisitsinnillu sooq aqunneqartutut kammalaatitsinni, kammalaatigut oqaraangat ingerlaannaq siulliunniuttut pisarlutik, kisianni massakkut kammalaateqariaaserput, inooqateqariaaserput imminut aqullugu ingerlappoq. Imminut akuerineq. Ila inuunerlussimanermut akueriuminaatsinnaasartoq. Akuerisimanngikkaanni avataaninngaanniit miloriunneqarujoornersut taamaapputimmi oqalullutik. Kisianni pingaarnerpaaq ullut atorsimasat uteqqinneq ajorput taava akuerinnissinnaaneq ilinniutigalugillu. Nuanniilliorsimavunga inuuninni taava ilikkakkamik pingaarnerpaartara tassunga killiffimmut peqqissanngikkuma taakku atorsimasakka aamma ilinniitigissallugit. Peqqissiminanngilaq imminut akuerisinnaaneq inuunerup oqimaasinnaanera nuannersinnaaneralu aamma oqaatigisama ilagigunarpaat nuannersut nuanniitsullu qujaffigisalerakkit. Taanna siornatigut nuannersuinnaat kisianni qujanartarpoq. Taava nuanniitsumik eqqorneqaraangatta, nuanniilliorujussuartarluta nukissaalatsineq piusarpoq uanga inuuninni. Taava nuanniitsortaanut allaat qujasalerama taava sakkussaqalerpunga aniguiniarnissannut. Inuunermik qujamasuuteqarneq uanga taama taarusuppara ila inuup qujamasuffimminngorluni qanorluunniit atugaqaraluaraanni. Torujussuarmik sunniuteqarnikuuvoq inersimasorsuanngorpunga qiasinnaananga ila. Taava kisianni ippassaaniuna aamma nuannaajallattunga aapparisama oqarfigimmanga illit pillualeraangakkit qialertarpit. Naa oqarlunga ja qamuuna misigissussara aqilisarami ila. Siornatigut misigisimanngisaannarnikuusara isumaqaruma aatsaat anneruma imaluunniit ajutoorlunga arlaannik piguma aatsaat qiassallunga. Kisianni massakkut pillualeraangama qullikkut nakkaasarput. Nukappiaraallutit imminut takusinnaasuuguit ullumikkut qanoq oqarfigissagaluarpit? Asanartoq. Tassa nukappiararput asanartoq. Pisariaqartittaminik pisinnaasoq. Taakku pisariaqartinnikuusimanngisakka sakkortoorujussuarmik sorsunnikuugakkit. Una podcasti naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit suleqatigalugit suliarineqarpoq. Suliarinnittuullutik Bibi Nathansen, Aminnguaq Dahl Petrussen aamma Hans Jukku Noasen.